Ja prezobrazne djece, Bože sačuvaj ti to. Kad bi gotovo veli onaj čovjek ismete, kad dođeš kući gledaj šta krava radi. Ako pase, dobro je. Ali ako pije vodu, Boga mi moraš vratiti. Dolu koja kući skini me s traktora, pravo na vodu, rekao zadnije ti bilo, ako Bog ne. Šta ću opet na traktor, opet gore? Kada je bilo gotovo, veli čovjek opet je isto. Ako pase, dobro je, ali ako pije vodu, znati se. Dolu koja kući, vićem žen, rekao vidjeli Boga šta radi, ja ne smijem gledati. Gleda ona, rekao pase li? Kaže ne pase. Pije li vodu? Ne pije. Pa šta radi? Zlo je našlo. Jedna je kaže popela se na traktor i čekate. O jebem ti kame ti to. Kad ga ti navadiš, ma nema, bolan, pusti. I početi pričati za tu moju nanu, ja koji je to, bakšiš banj. Njoj je neko rekao kad imala 60 godina, kaže nano, hodanje ti je dobro za zdravlje. Krenula hodat u 60 to i do 80 i nismo znali gdje je. Eto ti. Eno sad joj je 95, još je zdravija od mene. Jedino šta joj fali ne čuje. Neki dan pogodio grom u moju kuću kad nana viće slobodno, misli kuca nekoga. Ja ovako više puta žvačem žvaku, kaže ona sine džaba mi pričaš, ništa te ja ne čujem. Vodio je gore u bolnicu, slika srce, sjedimo u čekaonici, dođe onaj bolničar, viće nano, jesi ti za EKG, kaj jok, Boga mi sine nego za SDA. Ljudi, bak su ženska majko, da izbelaja sad i meni došle neke rodce iz Njemačke, djevojke, i ne znam kakav mi je, brate, gore običaj, naučila se spavat gola, gola čin čiplatba. Našla je nana, što si gola, jadna ne bila, nisam ja, kaže, nana gola, ovo ti je moderna spavačica. Oj ti to, dragi, nana legla gola, aman. Došao djedo šta radi, stara zlo te našlo, što si gola, nisam ja, kaže, gola neznalca, ovo ti je moderna spavačica. Ko što nisi speglala, kak izgužbana jebote. Ja ljudi doveo je neki dan u grad sa sela da mi bude žiran za kredit, ne mogu nikog da ufatim. Aj reko nana će i usput ću joj kupit dimije u robnoj kući. Ona ne zna po gradu, nije nikad hodala, pravo preko crvenog na semaforu. Policajac viće, nano dođi vamo, viće ona, a otko ti mene sine znaš? Ma šta znanje, kaj daj 50 maraka, kaj važi, ali kad ćeš vrat? Hodi vamo nano, Bog jedva je ščupa od njega. Dođemo u robnu kuću da joj kupim te dimije, uđe tamo u kabinu, će se proba. Vidjela sebe i ogledala vića, a to i vi gospođo probate, izvinite molim vas, izađe napolje, jebote život, nema ni dimija na sebi. Bože sačuvaj, pa kako ona takav dedo, dadiš ga neki dan, sedimo, pijemo kafu i njoj se ovako malo suknja podigla. Vidim ja ljudi, dedo viće, stara, pokrito groblje. Kaže ona, što, da se mrtvac možda ne bi probudio. Vidim da su nešto ljuti, ali drugi dan, ko nešto bilo. Vidim ja, sjedimo mi veseli, viće dedo, lutko moja dodadem taj šećer. Oreko jevo, zlata moje dadem malo mlijeka. Sreća moja dodaje mi taj hljeb. Viće, dedo Boga šta ti nani tepaš, kad sine zaboravio sam joj ime, pa dok se sjetim kad moram lako jebote. Eto ti, dobro, eto, kažem još jednom, da vas poselamim i pozdravim. Hvala vam što ste večeras sa nama. Samo da mi se ovi momci iz orkestra vrate, a tu ste. Hajmo malo da zapjevamo, Bosna je poznata po pjesmi, bolan tu se uvijek pjeva. Neki dan sam slušao pjesmu Bosanke, koju je muž, momak ošao u inostranstvo, pozdravlja ga pjesmom, nešto čudno osjećam u sebi. Ne znam šta je to, ali uglavnom, kod nas se vidjet ćete, ovdje se uvijek pjeva, Bosanac kad završi 8. razred pjeva, prođe ljeto 30. godina, mi žao nije. Kad vodi kravu kod bika pjeva, ne žali je druže moj. Kad mu se u komši rodi sin, onda pjeva malo ja, malo ti, više ja nego ti. Kad mu žena izađe iz ludnice, pjeva je pjesmu, ostala si uvijek ista. Za sina koji se drogira, pjeva pjesmu, šta je to u tvojim venama. A kad mu punica ode u penziju, žali da je penzionerski dan i što prije prođu uz pjesmu Stani srce stani. Dakle, to su sve poznate pjesme. I mi ćemo sada zapjevati, ja molim momke iz Bakšiš benda ili Baraba bend, svejedno, da dođu malo, a mi ćemo pozdraviti jednog sjajnog pjevača koji će večeras da vas pozdravi lijepom pjesmom, a vi ćete mu se naravno odužiti aplauzom. Za vas majstor i sevdaha i lijepe i novo komponovane pjesme i svake pjesme i jedan od najboljih pjevača koje Bosna ima, Ferit Avdić. Pa onda
ne znam, janje moje, kad životinje porastu, pa bit će kokoško pizdati, materina. Ovco jedna. Ali eto neka, nek se narod voli, nek se ženi. Brak je potreban da ljudi ne idu urat, već da se lijepo tuku kod kuće. Da se džaba ne troše pare. Dobro, došlo je mnogo novih prijatelja koji ne znaju ko je ovaj čovjek što priča, pa ću ja dati neke osnovne podatke da znate. Ja sam Ismet Horo, rođen u mješovitom braku, babo muško, majka žensko. Moj stari je najbolji majstor na svijetu, Dostojevski je 3 godine pisao Idiota, moj ga babo preko noći napravio. Šta da još kažem, horoskopski znak mi je rak, podznak tumor. Drugi horoskopski znak naprijed strijelac, pozadi djevica. Stručna sprema, spreman na sve. Školska sprema, 4 razreda i knjige od 5. Šalim se, naravno, završio sam ja školu, srednja uzaludna, smjer nadaj se. Ovih dana sam završio veterinarski fakultet i prebacio skelu na pravni, hoće i oni fasadu. Dakle, to je što se tiče škole. Šta sam još zaboravio? Rođen sam sa sestrom blizankinjom, pa pitali mog babu jesu li jednojajčani ili dvojajčani blizanci. Gleda, on kaže, koliko ja vidim, ovo je dvojajčan, ovo je curica. Imam 3 brata, svi su na visokim položajima. Jedan je novinar, prodaje novine na ulici. Drugi je fatalist, radi u parku, grabi lišće i treći radi na mlaznjaku, pere ulicu, taj. Dakle, svi su ovako visoko rangirani. Šta sam još zaboravio? Imam 3 djece i volim ih, Boga mi ko da su moja. Mislim što je, ja se držim one narodne izreke, ljubi djecu žene svoje, možda i koje i tvoje, nikad se ne zna. Ima malog sina, prve riječ koje neko kaže Nana, umrije Nana kroz 2 dana. Nakon toga viće mali dedo, ode dedo, Allah mu rahmetile, i ja žena se živi isprepredali šta će sad reći. Kad je jedno jutro mali viknu tata i umrijem komšija Safe sa prvog sprata. Šta bi čovjeku, ja nemam pojma. Eto, uglavnom, dakle, to su ti podaci. Ono što Bosna ima, to je fudbalska reprezentacija, sjajno igramo, mada kod nas fudbal baš i ne ide, ali eto reprezentacija nekako igra. Prije ja sjećam kad smo igrali dok nismo imali reprezentaciju, igramo protiv Brazila i sad slobodan udarac jedno 20 metara, onaj Ronaldinho onaj. Šutira, a ovi naši se okrenuli prema našem golmanu i gledaju ovako. Kada sudja, kako vas boja nije stid, okrenuli ste leđa nakon fudbaleru. Kao hoćemo i mi da vidimo gol, jebo ga ti, pusti nas, kada šta. Džaba živi zid bio ba. Ja imam jednog Gerana, on ima malog sina, 3 mu godine ovako, ma svaku utakmicu gledaju. On ga stavi ovako za vrat i gledaju mu. Dijete sve naučilo, bit će, eno, desno krilo ode gore, kaže, evo ti bola mamu, čovjek sam. Šta ti sudja sviraš, opsad, ba, go, čisko, suza. Odjednom ga ovaj moj Jaran skide s ramena pa ga dobro namlati po guzici. Vići ljudi što ga bolan biješ, pa dijete je genijalac, ma zna sve o fudbalu. Kad zna sve o fudbalu ne zna reći kad će pišat, jebo, da s vami ređa mokra. Razumiješ? Mislim, taj fudbal baš ne ide onako kako bi mi htjeli, jel? No dobro, borimo se, igramo i eto ti, nama sportovi ne idu. Ja znam, kaže, pričam Jaran, gore negdje kod vas u Njemačkoj održavalo se takmičenje, skakali konji u dalj. Kad je skočio njemački konj 5 metara, skočio engleski 7, neće onaj naš da mahne da si Bog. Ma vi će onaj džokej kaj mama staviti, a vi bolan ispred njega jednu lijepu kobilu pa će on skočiti. Stavili kobilu, skočio 9 metara, jebo. Ali nisu priznali skok, kad je skakao s motkom, jebo. Kažem ti, ne daju nam u taj sport nikako, eti. Uglavnom ono što sam, ljudi moji dok dođu ovamo, jesam se isprepadao, sve neki motori, ja se motora bojim, Bože sačuvaj. Ja imam jednog Gerana koji strašno voli motore, a ne može da kupi ono zaštitno odijelo, nego okrenuo džemper naopačke. Onaj ve izrez vamo pozadi, onaj zatvoren dio ovdje da ga vjetar ne propujivo. I pao s motora pa ga pokupili Jarani, odveli ga doktoru. Viće, doktor, je li bio mrtav kad je pao? Ma kaže, nije, nego izgleda umro kad smo probali da mu okrenemo glavu kako treba. Kao opasan taj a moj Jaran Levija kupi onaj motor, onaj švapski s prikulcem. Ka hajde izmetajte proznak, nemoj ba, hajde ka jebo, šta se bojiš.
uđem ja u tu prikolicu, vozio on 40, ja se zadivo, Bože sačuvaj. Vozi 60, ja poplavio je. Vozi 80, ma meni hoće duša da izađe, šta je, Ismete, zar se toliko bojiš motora? Rekao, ne bojim Ajvano, nego ti prikolica nema dna. Crko trčeći za tobom. Pa kakva je ovo tehnika udarla, ljudi moji. Ovo večeras je bilo sjajno, dakle, priča, pjesma. Ja ne znam ništa igrat, vidim, ovi igraju i to je dobro. Ja znam one, kod nas imaš 3 plesa, mi koji ne znamo plesat, imamo onaj trenerski ples, svi plešu, mi isto dovršiš izmenu. To malo znamo, ima onaj alkoholčarski, sjediš i drmaš glavu. To nešto znam, ali najbolje sam šotu naučio. Aj oj, kako šotu znam. Ne bi ja to znao, nego ja imam 5 braća i 5 sestara. Ja sam vazda spavao do zida. I kad hoću pišati, ja bi ga preko sestre, preko brata, preko sestre, preko brata, pišam, vratim se preko sestre, preko brata, preko sestre, jebote kako sam šotu naučio, to ne zna niko sam da vidite. To je čudo, eto ti.